Ini panjangan ini tunggangan bawahan. Nah, kita takut. Tunggangan, panjangan ini. Semeton sané mamedek, taler sampunang pegat, sampunang pegat. Gesek, gesek, gesek. Mangkin sampun dados siaga. Sasampun Ida linggih ring Om Swastiastu. Om Swastiastu. Majeng ring semeton titiang sareng sami, panyungsung Batur Agung Kawitan ring dija ja magenah. Taler para donatur, para dermawan sané wangiang titiang. Astungkara saking mangkin uningan titiang mawinan proses renovasi Batur Agung Kawitan sampun prasida. Raris pemerintah Kabupaten Tabanan melalui surat keputusan Bupati sampun prasida memberikan bantuan hibah sebesar 750 juta rupiah. Sedangkan biaya renovasi punika memerlukan sebesar 1 miliar 500. Inggih punika bagi puri lan jero semeton titiang sareng sami, yadiastun para dermawan, para donatur sané berkeinginan jaga madana punia punika dados disalurkan langsung melalui Pura Batur Agung Kawitan. Taler dados melalui rekening sané munggah ring sor puniki. Inggih, wantah amunika saking titiang puput. Om Santi, Santi, Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.